See polegi muud kui ainult nali. See polegi muud kui ainult nali. See polegi See polegi See polegi muud. muud. No nii, Sisters Comedy Hour alustab episood 2. Tere, Heilika. Tere, Angelika. Kuidas siis läinud on senimaani? Minul oli väga kiire nädal, aga väga hästi. Ma ei saa mitte midagi kurta. Jah, me siin leppisime kokku eelmise episoodi lõpetuses, et teeme mingi, ma ei tea, 2 nädala pärast või midagi sellist, siis tegelikult oli niimoodi, et me panime selle episoodi laivi. Tagasiside oli tegelikult meeletult hea. Inimesed kuulasid, inimesed kirjutasid, et nii ägeda asjaga saite hakkama. Ja minu arust oli see nii äge, et kirjutasid ka need inimesed, kellega ei ole nii ammu rääkinud üldse. Jaa. Et suur aitäh kõigile, kes kuulasid ja kes andsid tagasisidet ja väga palju oli ka neid sõpru, kes kirjutasid, et kui te räägite sellest teemast, siis mul on ka oma lugu. Et see annab ka hästi suurt seda tahtmist nagu edasi teha ja täiega me ootasime ka seda episoodi väga, et me ei suutnud isegi 2 nädalat ära oodata. Täpselt, ja ma tahtsingi jõuda sinna, et me ei jõudnudki seda 2 nädalat ja et nüüd sellest on siis möödas täpselt nädal ja uute researchidega, uute lugudega. Täna siis terapeudid, eneseabi, kuidas on kogemused, mida oleme kuulnud, enda kogemused, mis me üldse arvame asjast. Et no loodame, et saame tunni ajaga purki või? Teema on suur ja lai, aga iseenesest väga põnev. Ma arvan ka, et püüame kuidagi seda niimoodi nagu koondada sinna nagu aega, et üldiselt on jah niimoodi, et see teema on nagu tegelikult suur ja lai ja nagu tegelikult on nii palju rääkida. Vaata, see on niisugune teema, mida tegelikult puudutavad, ma arvan, nagu väga paljusid, no põhimõtteliselt terve inimkond, ma arvan, sest et no kellel ei oleks probleeme. Üks asi on vaata ka probleemid, aga teine asi on see, et me puutume iga päev kõikide selliste asjadega tegelikkuses kokku. Jaa. Et isegi kui sul ei ole vaja otsida otseselt ravi või abi, siis tegelikkuses meil on kõigil need omad asjad, millega me peame nii-öelda tegelema igapäevaselt. Jaa. Suhted, sõbrad, sõprussuhted, olgu need ükskõik mis suhted. Täpselt. Et võib-olla siit ongi omale hea nagu jätkata, et mis näiteks sinu arust on nagu selline mure, mis nagu vajab abi, nagu just nagu mõtlen, et noh, abi, mida saavad võib-olla siis terapeudid või psühholoogid või Et millega pöördutakse kõige rohkem või? Mis sinu arust on nagu, et kui inimesel on nagu nii hull mure, et ta peab pöörduma sinna, kui näiteks ta võiks pöörduda oma, ma ei tea, sõbranna poole või whatever? Ma arvan, et paljud ei taha vaata enda ümber olevatele inimestele rääkida. Et võib-olla nad tunnevad, et neid hakatakse kuidagi hindama teistmoodi või tehakse maha. Meil on kõigil oma arvamus ja pahatihti eestlased on sellised, kes kipuvad avaldama oma arvamust päris toorelt selles mõttes. Toorelt isegi vaata selliselt, et inimesed nagu, jah, jõuame jälle sinna kohta ka, et inimestel on nagu vastik endale tegelikult näkku vaadata. Nad tegelikult ju teavad oma muresid, oma mingi valukohti, aga kui nagu sulle lähedane inimene sulle seda põhimõtteliselt otse näkku ütleb, siis see nagu litib eriti kõvasti, vaata. Et see on good point. Ja tegelikkuses on see ka see, et kui keegi ütleb, ära seda viga küll tee, et tee ikka nii, siis see on tema enda case, aga ta ei tea, mis täpselt minul näiteks on. Et jah, aga noh, nagu mul oli selle vanaprouaga, kellest ma sulle rääkisin, et kes tuleb ja alati jutustab minuga, et ütlebki, et meie eestlasena me ei julge nagu minna esiteks rääkima üldse näiteks võõraste inimestega. Et me oleme hästi kinnised. Ja sellest ma arvan, tekivad ka omamoodi mingid probleemid, et ei julgeta rääkida. Ja ma ei tea, miks. Mina nagu isiklikult ei ole väga selline, et kui, aga võib-olla me jõuame ka sinna maani, Oota, kas sa tahad öelda, et inimestel on raske võõrastele inimestele rääkida? Isegi enda inimestele.
ei, seda Üldse, sellest jaa, ma saan aru, aga muidu nagu ma arvan küll. Ja just tahtsin nagu seda öelda, et võib-olla me jõuame sinnani, et peres, et kõik oleneb sellest, mis peres sa oled kasvanud. Et kas sul on avatud suhtlemisega pere, et kas lapsed saavad rääkida enda vanematele mingeid asju ja siis nad kasvavadki üles nii, et nad näiteks ei räägi ja neil on hiljem palju keerulisem enda pere või aga good point, jaa, suhetega nagu jõuda sinnamaani, et ma julgen oma kaaslasele rääkida mingeid asju. täpselt. Sest et noh, nagu ma arvan, iga inimene teab, et tegelikult kõik probleemid algavad ju lapsepõlvest. Jah, Ja mida need terapeudid ja kõik need nagu räägivad, on ju see, et okei, et sa oled tänasel päeval siin, et ilmselt nagu läbi mingite kogemuste, mingite selliste asjade, on ju, aga räägi mulle oma vanematest, räägi oma vanavanematest, et nad lähevad nagu põlvkonniti tahapoole ju. jah. See Ma on ei jumala tea good nagu, point. kui hästi see paika peab, aga täpselt, kui sa vaatad neid igasuguseid selgeltnägijate saateid, siis nad ju räägivadki, et osad kannavadki, ma ei tea, 3 põlvkonna taguseid taaku kaelas. Aga ongi niimoodi, sihukene raamat on olemas nagu Perekonna varjatud saladused, kus räägibki nagu seda põlvkondade mingisugust taaka, mis nagu tegelikult nagu meie teadmata võib-olla meil nagu kaasas longib. Aga ühel hetkel, kui sa oledki nagu mingi küna otsas ja sa oled nagu mingi, mida ma valesti teen, nagu mul nagu midagi ei toimi, vaata, midagi sellist, siis võib-olla sa maksad oma mingi, ma ei tea, mingi vanaema mingit mehe teemat, saad aru, sest et nagu sinu, ma ei tea, vanemad on näinud, on ju seda nii-öelda meie jaoks siis vanaema on ju, aga nende jaoks siis on ju mingi ema või isa on ju, et nende jaoks nemad on näinud nagu sellist case'i, siis meie vanemad omakorda kasvatavad meid selle teadmisega, mida ta nägi, on ju, ise väiksena. Ja siis meie oleme nüüd täiskasvanud ja teeme neid asju, mida meie vanemad meile nagu kaasa andsid. Et see on nii haige tegelikult See ju. tuletab mulle seda meelde, kui me käisime, ma ei tea, 3 nädalat tagasi või millal me käisime vanemate juures külas ja me rääkisime karistamisest, et kas meie oleme lapsena saanud vitsa või rihma Ja või oli jah. noh, mis iganes keegi tutistab, on ju. Ja me nii naersime vanematega, et näiteks meie vanematest on see, et emps on saanud, isa ei olnud, aga kes sulle vitsa tahtis anda, oli isa hoopis. Okei, Ank sai ära selle vitsa, on ju, ja lõppkokkuvõttes oli see, et isa nii nagu põdes seda, et ta sulle seda tegi tegelikkuses. Jaa. Aga vaata, jumala huvitav. Ja ema, kes omakorda sai, on ju, nii-öelda peksa, on ju, siis ta ei ole mind näpuotsaga ka, või no okei, no näpuotsaga selles mõttes puudutanud, on ju, aga nagu mingi karistuse mõttes nagu Aga vaata, siit saab jällegi nagu võib-olla ka järeldada seda, et tänasel päeval nagu ma oma isa hullult austan. Võib-olla sellepärast, et nagu kui ta nagu päriselt nagu ütleski, et nii, sellest üle ei astu, kui astusid, saad nagu Ta seadis piirid, jah. vaata. Jaa, siis nagu see on ju väga nagu noh, jumala hea viis ju, kuidas nagu noh, sest ma tegelikult ju sain aru oma veast, vaata, miks ma tol korral on ju nii-öelda nagu vitsa sain, on ju, aga nagu jumala haige ju. Ja võib-olla on ka see, et vaata vanem, kes on ise saanud kunagi, ta ei taha ka, kuna ta teab, et see on võib-olla valus kogemus, võib-olla see mõjutab teda kuidagi elus veel siiamaani, on ju, mingi aastakümneid hiljem, siis ta ei tahagi seda oma lapsele ise teha. Sest et siis see lähebki nagu mustrina jälle edasi, me jõuame jälle sinna mustritesse muidugi. et noh, kõik see ongi need sugupuu, mis meil siin kõik edasi läheb, et jah, ja kusjuures siit ongi jumala hea võib-olla edasi jätkata, et mustrid, aga tänu mustritele, ma arvan, enamus inimesi lähevadki ju abi otsima. Sest et kaaslased nende kõrval on võib-olla tšaatsivalt öelnud, et ma ei tea, sa käitud niimoodi ja oled sa üldse mõelnud, miks sa niimoodi käitud või? Noh, umbes niimoodi. Ja see paneb nagu mõtlema sind, sest see inimene on sul on ju kallis ja armas ja sa võib-olla polegi mõelnudki selle peale, et aga miks ma siis nagu päriselt käitun nii, nad lähevadki abi otsima. Et noh, et ma arvan, et enamus, noh, üldiselt minnakse on ju suhteprobleemidega sinna, vaimsete muredega on ju, et pole olemas ju inimest, kellel ju pole mitte midagi. Nagu reaalselt pole olemas sellist inimest ju. Kõigil on mingid issued.
ei ole nagu väga kohanud jah, nagu sellist inimest, kellel üldse nagu ei ole mingisuguseid. Ei ole, ma ei usu ilmaski, et isegi mingisugusel looduslapsel, ma ei tea, kes on mingi, ma ei tea, kasvanud nagu ta on saanud kõik oma elus ja niimoodi. tal on mingid teised mured, mis võib-olla, kellel ei ole, kõigil on omad mingid mured ju. Näiteks, toome näite, salongi aegadest on ju, oli meil mingi kliendiks, oli üks niisugune nagu täiega nagu mingi loodus, mingi lapse sarnane, mingi vibe'iga naine, kes mingi käis ja tal olid täiesti teised mured, mis nagu tegelikult nagu tema vanustel naistel võib-olla peaks olema. Sinu klient või? Ei, ma olin admin siis. Sellest ajast veel? Sellest ajast ja nagu tal olid hoopis sellised mured, et nagu, et mida inimesed nagu mingi arvavad temast ja niimoodi, et ta ei oska olla selline võib-olla nagu mingi naine, kes vaata mingi, okei, ta tegi algust sellega, et ta hoolitses enda eest, on ju, aga nagu ta ütles kohe ära, et temast ei saa kunagi mingit meikivat naist või mingi sellist, vaata. Et teda on kasvatatud niimoodi lihtsalt, et nagu tema peab meest üleval, mingi kodukana, vaata, umbes niimoodi nagu. Aga tal olid täiesti nagu mingid omad mingid issued sellega, et vaata mingi nagu mingi välimusteema, vaata. Ta saab aru, ta teadvustab, et tal on mingi välimusega mingi kala, on ju. Ta ei oska olla teine, vaata. Välimusega mingi kala, see on väga hästi öeldud. aga jällegi, tal on mingi hoopis teised mured, kui näiteks inimene, kes päriselt mingi panustab enda mingi välimusse, küll ta mingi meigib ennast, mingi vahetab soenguid kogu aeg ja ma ei tea, mis iganes, on ju. Tal on hoopis mingid teised mingid sisemised. Aga kas sina arvad, et inimene, kes väga palju peab nagu oma välimusse just panustama, et tal ongi see, et ta arvab, mida inimesed minust arvavad, et ta panustab nagu kogu oma energia selle peale, milline sa ainult välja näed? Kuigi tegelikkuses meil on ju see, et kui sulle ikkagi inimene meeldib või sa saad temaga hästi läbi, siis mina ei vaata ühtegi oma sõpra välimuse järgi. Ja me jõuame sinna kohta ja et välimusel pole mitte mingisugust rolli. Tegelikult see on pask ju. No ikka see mingis mõttes. Ikka sul peab olema mingi värk, mis sulle nagu meeldib selle inimese juures, isegi kui ta on su mingi sõber või sõbranna ju. No esimene kontakt ongi välimus ju. Jaa, ma just mõtlengi nagu seda, et nagu et sa räägid siin kogu aeg, praegu mul tuli praegu meelde, sa räägid siin kogu aeg, et sa isegi vaatad inimese jalanõusid. Et sa reaalselt literaali ei räägi inimesega, kui teil ei ole normaalsed kossid jalas. Ei, nii hullult mitte. Ei, mis on see? Ei, aga see on see, et vaata, kuna see on minu nagu see, ma olen ise see, kellele meeldivad hullult jalanõud, on ju. Mul on neid kapis, ma ei tea, 30 paari. Sul on omad issued nende jalanõudega. Ma mõtlesin, et ma olen jumala okei inimene, aga kui sa niimoodi ütled, siis mul hakkab kooruma mingi. Sest ma pole never ever kossida. Mul on nagu see, et nagu jah, muidugi rääkida seda, räägi nüüd võõrastele inimesed. Nüüd ma pean natukene lahti seletama, et ma ei kõlaks väga veider inimene, sest et oma kogemused, no räägi. Et ma ei ole üldse selline inimene tegelikkuses, kes hindab inimest nagu vaata, et sul peavad olema mingid firmariided või et mingi asi teeb sind nagu paremaks justkui. Aga ma ei tea, minu arust sul võivad olla need demukossid ka jalas, on ju. Mis asfaldi peal võib-olla klõksuvad, on ju. Aga lihtsalt see, et vaata, kuna ma ise hindan nagu seda, selle koha pealt seda kvaliteeti asja, siis ma nagu kuidagi, mul on pigem vaadata kurvalt vaatad, et mitte see, et mis sul jalas on. Aga see nagu, ma teeks ikkagi ise selliseid valikuid, et muidugi ma saan kõigest aru, et ma ei tea, ma lähen sinna, ma panen need kaunad endale, on ju. Aga see ei ole üldse selline, et sest meil ei ole olnud kunagi lapsepõlves ka nagu seda, et meil on hullult palju firmariideid näiteks. Absoluutselt ei olnud. Ma ütleks, et mina nagu lapsena oli veel see, et ma sain sugulaste mingid riided alati. Ja ma olin see, kes saigi neid ülejääke tegelikkuses. Mina siis räägin? No siis sa said veel minu oma korda. Sinult varastasin, jah. Aga jah, ikkagi välimus selle koha pealt on esimene kontakt, jah. Jaa, et tegelikult nagu ma räägin, et ikkagi see on oluline. Kusjuures ma hakkasin praegu mõtlema, et on ju, et inimene, kes panustab jõhkralt oma välimusse. Et sa kuidagi alustasid seda niimoodi, et nagu, et äkki tal on vaata mingi issue sellega.
et miks ta nii hullult panustab enda nagu Jah. sellesse välimusse. Ja see sotsiaalmeedia, et vaata, et meil ongi see, et me postitame endast midagi, ilmselgelt sa ootad sealt mingit head tagasisidet ju. Ja kui sa saadki seda head tagasisidet, siis see nagu upliftib sind. Jaa, jaa. Et ikkagi sul on see mingi tähelepanu vajaduse hetk selles mõttes. Jaa, täpselt. Et jah, nagu huvitav on jah mõelda, et aga samas jällegi nagu, kes hoolitseb enda eest, on väga ju eneseteadlik, järelikult ta siis tunneb ennast hästi. Jällegi ja ta võib tunneb olla ennast enesekindel ka. paremini Jaa. endaga, on ju. Et selles mõttes see on jah nagu kahe otsaga asi, aga jällegi vaata mingi teema, mingi mõttelõng, vaata, mis tegelikult läheb edasi, et nagu võtta siis kinni, mis on nagu jällegi kogemused on erinevad, inimesed on erinevad, nagu kuidas Ja ei keegi ole nagu õigeid ega valesid valikuid. ei ole muidugi, et kui see on looduslaps sealt salongist kunagi on ju, tunneb ennast nagu niimoodi ikkagi hästi, ta ei pea muutma ennast nagu mingi kellegi pärast nüüd niimoodi, et umbes olla mingi, ma ei tea, mingi, et noh, ta tahab kellegile meeldida, vaata. Et sa pead ikkagi tegema neid asju nagu, nii nagu sina tahad ikkagi, et kui sa tunned, et sa tahad ja vajad, vaata, siis sa pead seda nagu tegema, mitte sellepärast, et sa kellegile vaata meeldida. Muidugi, teiste arvamuse järgi ei saa mitte midagi teha ja mina olen ikkagi sellel mõtlemisel, et tegelikult me tõmbame neid inimesi endale lähedale, kes tahavad meie lähedal olla. Et need inimesed, kes peavad minema, need lähevad nagunii. Isegi kui sa üritad, ma ei tea, sul kolib sõber, ma ei tea, teise maailma otsa. Ja ongi 2 varianti. Kas mõlemad teevad seda panust, et te suhtlete edasi, või see suhtlus hääbub ära ja te enam ei suhtle. Et üldjuhul vaata pigem läheb see teine variant, et ikkagi hääbub ära, sest kuna sa ei näe, sul ei ole seda kontakti ja tulevad uued inimesed. Et see on nagu justkui see ring ikkagi. Täpselt. Ja alati on kuskil keegi, kes charge'ib, vaata. Et noh, jah, see on niisugune nagu, et ükskõik, mis sa teed, ei pruugi kõigile meeldida. Oluline on vaata see, et sa nagu teed selle ära, sest sina tahad ja sa ei pea tegelikult mitte ühtegi kommentaari andma, nagu miks sa seda teed. Alati on keegi, kes nagu nii-öelda nagu mingi, miks sa sinna lähed, miks sa seda teed. Sa oled mingi, ma tahan teha ja sa teed. Sest nagu ongi see, et nagu see ei tohiks küll nagu mitte kedagi pidurdada nagu sellepärast, et nagu mingi keegi arvab nüüd, ma ei tea, teisiti, vaata. Aga mis sa arvad nendest, kes internetis näiteks anonüümselt kommenteerivad ja mingit jama toodavad, et kas see on nende ebakindlus või see, et nad elavadki välja või? Kadedus. 100% kadedus, ma arvan. Igavus ja kadedus. Et ma arvan, et jah, rohkem mul ei olegi midagi öelda, no, siin pole mitte midagi põhjendada. Kadedus, öeldakse ju ka, et ühe eestlase toit on teine eestlane, vaata. Tegelikult vahet ei ole, kas ta on eestlane või mitte eestlane, vaata. See lihtsalt on niimoodi. Paratamatult nagu inimesed on kadedad edukate inimeste peale ju. Ja mõni ongi selline, et ta toitubki täiesti sellest, et ta saab kellelegi ära panna. Jaa, ja ongi nii. Sa saad ise kohe mingi, no nii, nüüd mul on kõik hästi, vaata. Ta sai haiget. Ta sai haiget ja sina saad sellest võib-olla siis mingi, et mul nüüd parem olla, aga tegelikult see nagu mäda ju. Karmavõld 3000. Ja siis on karma. Ja siis ta on karmaga üksi ja siis ta läheb abi otsima. Ja siis ma tahtsingi siit nüüd edasi minna, et erinevad terapeudid on olemas, erinevad psühholoogid, psühhiaatri, mingi osakonna, mingisugused tegelinskid, on ju. Ma arvan, et enamus mingid terminoloogiad, mingid ametikoha nimetused, millest me tegelikult võib-olla aimugi ei ole, sest see on lihtsalt nii suur teema, on ju. Ja ma tegin natukene nagu nii-öelda siis sellist eeltööd, et ma leidsin erinevaid artikleid ja ma leidsin ühe artikli, mis oli mingi 2022 aastast, kus öeldakse, et kiirem psühholoogiline abi on kättesaadav ise hakanud terapeutide juures. Ja ma tahtsingi nagu seda sult küsida, et näiteks kui sul on nagu abi vaja, on ju, siis millise terapeudi sa valiksid? Kas see, kes
ikkagi nagu, ma ei tea, läbi tutvuste ütleb, et mul on nagu jumala hea mingi inimene sulle soovitada, vaata. Või see ikkagi nagu lähed päriselt inimese juurde, kellel on näiteks ametialane haridus. Kusjuures see on selles mõttes hästi raske küsimus, sest minul ei ole üldse kogemusi Sellepärast siukse ma teemaga. küsisingi seda, jaa. Aga näiteks, et kui ma peaks minema ja otsima abi, siis mul on 2 varianti. Kas see, et ma otsin internetist või siis see, et ma küsin sõpradelt, kes on käinud. Aga ma olen kuulnud nagu seda, et väga paljud ütlevad, et kellel on just seda kogemust, et nad on saanud soovituse, aga neile ei sobi. Et üks saab väga hästi abi, sul tekib selle inimesega klapp, sa avad ennast, sa julged rääkida, sa saad nõu, sa saad kõike, aga temale ei sobi. Inimesena mingisugune kontakt nagu ei istu. Jällegi, vaata, me jõuame sinna kohta, et see, kes teenust nii-öelda justkui osutab, on jällegi väga oluline, et sul tekiks see klapp või see usaldus eelkõige. Et vahet ei ole, kas sa lähed on ju juuksurisse, ma ei tea, ripsmetesse, whatever on ju, et oluline on, et sul tekiks see klikk. Sest et igal professionaalil nii-öelda on oma käekiri. Jah, aga ongi tegelikult, ongi. Ja kindlasti ongi, et terapeuti ei pruugi üldse läheneda niimoodi nagu psühhiaater näiteks. Et psühhiaater ju konkreetselt hakkab seda ajukeemiat sul nagu lahti arutama, ja sul on ilmselgelt mingi häire. Nagu reaalselt öeldakse nagu mingi häire, ala, ma ei tea, piirialane isiksushäire või ATH, on ju, et seal on vaja nagu vähe tõsisemalt mingi sisse minna, on ju, aga terapeut ja kõik need mingi psühholoogid lihtsalt tegelikult ju kuulavad su mure ära, sest kui sa nagu lähed sinna, siis nad ju esimese küsimusena küsivad, et miks sa täna siin oled. Et nagu huvitav nagu mõelda. Ja kui suures läbi selle artikli, mis on siis see kiirem psühholoogiline abi, on ju, et need ise hakanud terapeudid, et seal oli väga hästi nagu öeldud, tsiteerides, et kui kurk on veidi kähe, et siis piisab nagu kummeliteest, on ju. Et kui otsid nii-öelda oma väekat naist või meest, piisab eneseabi, enesearmastuse, elu, edu, life coaching ust, on ju. Kui aga nii-öelda kurgust saab kopsupõletik, on vaja arsti. Ravida seda kummeliteega ei lõppe kindlasti hästi. Nagu ka enamasti vaimse probleemide korral ise hakanud terapeutidega, kes tüürivad haiglasliku nartsissismi poole. Ja siis ma tahtsingi öelda, et just võib-olla need ise hakanud terapeudid võib-olla suruvad liiga palju oma nagu arvamust peale või seda, et neil on mingi kogemus, oma visioon, omad põhimõtted ja nad võib-olla nagu nii oskuslikult oskavad mängida selle inimesega, sest tegelikult fakt on see, et nad teavad, mida need inimesed ju, mida nad tahavad kuulda. Nad tahavad tegelikult kuulda nagu, et sa pole oma murega üksi, eks ju. Ma ei tea, võib-olla kodeerivad selle sisse midagi, vaata. Ei, nad kindlasti oskavad väga nagu psühholoogiliselt läheneda inimesele. Et nad oskavad isegi ju lugeda sind nagu avatud raamatut sisuliselt. Jah, sest et mõtlengi nagu seda, et kas samas ongi vaata see, et erinevad nagu need on ju terapeudid, on ju erinevad lähenemisviisid, jällegi see käekirja teema, on ju. Aga samas, ise hakanud terapeud, võib-olla nad teavad, mida nad teevad, sest samas on ju näha aga mingisugust nagu, et nad inimesed päriselt ju nagu paranevad, nad on päriselt ju hea olla, kui nad teevad seda tööd, on ju, mis neid ees ootab, on ju, ja bla, bla, bla. Aga äkki on asi nagu uskumuses. Vaata, on ju see teada-tuntud tõde, on ju, et ma ei tea, et inimene on võimeline ennast nagu haigeks ka mõtlema, et mis sa mõtled nagu nende asjade peal, päriselt mõtledki ennast haigeks. Et äkki siis on nagu sealt ka see, et pole sul hullu midagi nagu, et läks see uskumise teema, mis sa arvad? Kindlasti, sest et ka on kindlasti see, et nad on, neil on nii palju kogemust näiteks. Ja kui sul tuleb inimene, kellel on täpselt sama probleem, mida sa oled juba lahendanud näiteks, siis mõtlegi, siis nad ilmselt saavadki seda, et aga näed, tema sai abi sellest, tee nii. Ja siis justkui peakski olema, aga tegelikkuses on ju see, et kui see kõik oleks nii lihtne, siis me võikski ainult raamatut lugeda ja saada kõik terveks ju. Jaa, aga siis on nagu see, et
nagu sina vaata eelmises episoodis ütlesid, et sina ei suuda üldse psühholoogilisi raamatuid lugeda. Et siis ongi vaja nendel inimestel ju kedagi, kes siis nagu seda terapeudi tööd justkui nagu ära teevad, aga vaata. mina eeldaks, et siis sul on vaja ikkagi seda Kompetenti või? ikkagi ja kindlasti ka nagu seda rohkem süvitsi minemist kui seda, et räägi mulle ainult oma mured ära, ma kuulan sind, annan sulle 2 korda nõu ja sa oled, ma ei tea, kõik on hästi, vaata. Aga vaata, mõnel võib-olla ongi vaja seda 2 nõu, on ju, et ma kujutan ette, et vaata, et no on ju mured on ka siis ilmselt erinevad ja vaata võib-olla mõne murega, noh, ongi jälle, see võib-olla käid seal 2-3 korda, kui mõni käib võib-olla mingi 10-13 korda, vaata. Et noh, oleneb. Kas sa üldse tead, kui pikk on tavaliselt üks mingi raviplaan, mida nad teevad või? Või see oleneb ikkagi igast sellest olukorrast? Ma arvan, aga nagu oleneb murest ju. Et selles suhtes nagu, kui sa mingi struggle'id enda mingisuguse, ma ei tea, lapsepõlve mingi traumaga või mis iganes, mis on nagu sulle mingi tänapäeval tulnud, ma kujutan ette, et see võib olla mingi 6 korra teema, aga samas, noh, see on minu enda mõte, on ju, et võiks äkki, on ju, sest noh, need seansid on ju nagu 1-2 maksimum. Aga mul on näiteks üks tuttav, kes reaalselt nagu tänase päevani käib ja lahendab neid asju. Ju siis ta on nii kinni lihtsalt. Kaua nagu, ta käinud on? ma arvan, et ikka mingi aasta nüüd või. Päris kaua, jah. Ja sa käid ju korra kuus seal. Korra kuus teed see paar korda, paar tundi siis on ju nii-öelda korra mõttes. Et ju siis ta on nagu nii kinni omadega, ta on nagu nii pahuksis, et tal eeldab ka see pikemalt nagu protsessi, kui võib-olla näiteks, ma ei tea, minusugune, kes siis ablatab seal täiega kõik kokku, vaata, kes on tegelikult ju nagu avatud selles suhtes, on ju. Et oleneb. Kas sa tead, kui tihti tohib üldse käia? Ongi korra kuus. 1 kord kuus, okei. Jaa. Oleneb, vaata, mida nad teevad, kas sa lihtsalt räägid või teed seda hüpnoosi või mis iganes, ma arvan. Et see on ka siukene nagu jällegi mingi äkki energiate teema mingi, et võtab võib-olla nagu, noh, sest et ongi fakt on see, et tegelikult iga kord, kui sa käid seal, see on tegelikult raske. See on tegelikult ju raske. Sa vaatad endale nagu põhimõtteliselt ju näkku mingi, kui sul on mingi mure, et see ei ole tore, kui sa vaatad endale näkku ja mõtled mingi, oh my god, sul tuleb see reaalsuskontroll, et oh my god, kas ma päriselt nagu nii jube või? Jube tegelikult. Ja siis sa pead minema ilusti koju ja tegema oma kodusid ülesandeid. Teed head nägu mingi. Ja elad edasi, on ju. Et selles mõttes nagu jah, ja vaata, rääkideski sellest, siis need ise hakanud terapeudid ju võivad ka teha karuteene sellele inimesele. Et ma olen küll ja veel näinud isegi hea näide sellest TikTokist, et need mingisugused, ma ei tea, life coach'id ja mingi, kes nad seal kõik koos on ju võib-olla, et inimene, no TikTok laivi maastikul, sa kuulad lihtsalt, mis inimesed seal on, nad räägivad oma muredest, nad nutavad laivides, nad on nagu, sa näed, et nad on literaali pahuksis endaga. Ja siis tuleb mingi tegija ja ütleb, et ei, aga tapa ennast ära siis, kui sul nagu nii raske on elada. Ei, nagu päriselt, lõpeta oma piinad. Ja tulebki paari päeva pärast mingi puhka rõhusna. Issand jumal. Ja saad aru, ja mida teised inimesed teevad, kes seda laivi nägid, see life coaching lihtsalt tammutakse nii maatasa ju. Õudne. Ja see omakorda siis peab edasi elama, võib-olla see teeb ka mingi näkka, vaata. Nojah, sest et ta saab kohe ju selle vihakõne peale, vaata. Täpselt. Ja kes siis elab sellega edasi, on ju. Et see ongi nagu see jällegi see ise hakanud terapeudid ja kõik need võib-olla life coach'id, kui sa nagu päriselt ei teadvusta, mida sa nagu võib-olla räägid ka, võib-olla ongi eksisteerida ainult oma mingi ühe kogemusega või mis iganes, vaata. Et siis sa võid tegelikult karuteene teha. Et väga rets mõelda nagu. Ma ei tea, aga ma ei kujutagi ette, mis inimesed üldse nagu kuulavad selliseid videosid ja sa võtad oma mingeid elulisi otsuseid läbi selle vastu. Aga vaata, nad ongi nagu nii haprad omadega, nad on lihtsalt oma murega nagu nii üksi, ilmselt keegi neid siis ei kuula. Siis ma kujutan ette, et väga paljudel inimestel jääb raha taha see, et terapeudid ja kõik need asjad, psühholoogid, need summad, mida nad tahavad saada selle tunni aja eest, on tegelikult üüratud. Ma arvan, et väga paljudel jääb see summa nagu
nagu nii-öelda suureks, nad ei saa seda abi, mis on õigel ajal vaja. Nojah, kui mina nagu hetkel enne seda episoodi salvestust vaatasin lihtsalt huvi pärast mõnda psühholoogi hinda, siis ütleme, hinnad algasid äkki 90 eurost Ja tunnis. see on isegi hästi tegelikult, sest ma kujutan ette, et need kindlasti on odavamaid ka, aga need ongi jälle nagu Et mis valiku sa teed? terapeudid, kes võib-olla on alles alustanud ja võib-olla baseeruvadki seal mõnel mingil teemal, mingil kogemusel on ju, aga nad nagu, neil ei ole veel seda, no põhimõtteliselt nad teevad oma praktikat ju. Noh, keeleliselt täpselt samamoodi, kui sa õpid keelt, sul on vaja praktikat. Kui sa teed mingit tööd kätega, sul on vaja praktikat. Ma olen selle teemaga on sama. Täitsa, ma arvan küll. Vaata, see teema võtab täiega mõtlema. See tõmbab räigelt lukku, sest kui ma nagu hakkan mõtlema, siis ongi üks asi on see teadlikkus, tarkus, kogu see, nagu see, kõik see teaduslik pool, mis seal taga on, või siis ongi versus kogemus. Täpselt, ongi. Ja samamoodi ma leidsin nagu artikli Kirsti Timmerist, et ta oli öelnud ühes podcastis, et need ise hakanud terapeudid läbivad koolituse ja siis nad arvavad, et nad saavad nagu olla teiste aitajad, et tegelikult ei ole. Et kui me võtame need nagu coachingu, need igasugused inimesed ja noh, vahet ei ole, kes need on siis on ju, et nad tegelikult kõik ju lähevad sinna ise kõige esimesena abi otsima. Need inimesed on nagu pahuks siis mingisuguse probleemiga, kas nad tunnevad lihtsalt, et nad eluliselt ei ole õiges kohas, on ju. Nad teevad selle protsessi kõigepealt ise läbi. Ja siis kui nad teevad selle läbi, nad näevad, et sellel on nagu mingi on ju, good influence, positiivne kaja, on ju, see on muutnud nende elu ja niimoodi, siis samasugune lähenemine ei pruugi mõjuda teistele sama viisi. Ja see ei tee sind nii-öelda siis terapeudiks või selleks vaata. Et selles mõttes oli jällegi nagu good point, aga samas noh, ta ütles ka seal kuidagi niimoodi ka, et olukorrad võivad olla samad, aga kogemused on nagu noh, erinevad, et näiteks nagu võtame, ma ei tea, lahkumineku, et meil kõigil võivad olla nagu nii-öelda nagu, kõigil meil on nagu lahkuminekud olnud, aga need viisid, kuidas need lahkuminekud toimuvad, on ju kõigil erinev. Mõni inimene ütleb, sõbranna räägib murest, on ju, sa oled mingi, mis sest mingi jäta maha ja niimoodi, aga nagu ongi teadmata tegelikult, kui suur teema seal taga on võib-olla, vaata. Muidugi. Ma just mõtlen nagu seda, et kunagi sa kedagi tegelikult suruda mingit valikut tegema. Jaa. Sest et seal on ilmselgelt 10 nüanssi veel, mida võib-olla ei julgeta jälle rääkida. Et kõige lihtsam on öelda, võtta oma 7 asja ja kõnni minema. Aga me ei tea ju, mis, ma ei tea, hingeline trauma seal taga veel on. Jah, vaata, siit on jumala hea nagu mõelda, et okei, see on küll nagu suhete teema, on ju. Millises episoodis me saame seda nagu pikemalt arutada, aga siin on ka vaata hea see, et mina nagu näiteks vaata mingil ajaetapil nagu ütlesin sulle hullult vaata mingi, et mingi tee nii, et vaata see nagu sul on kõik ju mingi märgid ette antud juba, et tee nii ja sa ei teinud ja sa olid kogu aeg selle sama juure, nagu selle sama, nagu lõpuks olid ikkagi seal sama punkti juures, mis ma ütlesin sulle, et sa raudselt oled, siis ma olin nii, told you, ma ütlesin ju, et na, on ju, aga vaata, ja siis sa tegid jälle mingi lõputuid ringe kogu aeg, jälle ja siis on nagu vaata, lõpuks oligi see, et see mingi klikk peab ise ära käima, vaata. Jah, see on jumala õige. Ja see käib täiesti sellisel hetkel, kus sa võib-olla ei ootagi, et see üldse käiks, sest sa oled võib-olla harjunudki selle oma ringiga, mis käiski kogu aeg niimoodi üles-alla. Kord oli paremaid päevi, kord oli halvemaid, aga lihtsalt üks hetk sa ise tahad selle asja ära lõpetada, vaata. Ja sa tunned, et sellel on nagu selline nagu mõju, vaata. Vaata, ei saa sellest ümber ega üle. Üks päev, teine ütleb. Et sa õige. Et samamoodi nagu oli seal ka nagu artikleid mingi paanika ja ärevushoogudest, et lõputud psühholoogide ja psühhiaatrite vastuvõtute käigudel ja blablabla ja nad nagu üli lihtsasti ja kergemeelselt kirjutavad nagu neid rohte. Mis sa nagu arvad nendest rohtudest?
no rohud siis ilmselt need antidepressandid on ju. ma arvan, et need on täpselt nii, et kui ikkagi, ma tean, et neid väga nagu ei soovitata võtta mingil pikal perioodil, et neid kirjutatakse vist, ma ei tea, ma arvan, et mingisuguse paariks kuuks või? täpselt, aga olen ka kuulnud, et nendelt, ma ei tea, mahatulek on väga raske, et see ka kõik mõjutab, aga ma arvan, et kui on juba rohtusid vaja, siis on selle mingi ajukeemiaga nagu midagi väga, väga valesti, et selles mõttes, et kindlasti, kui neid on vaja, siis neid tuleb võtta, et ma just vaatasin üks päev siin, äkki see oli laserisaade, ma võin nüüd eksida, aga räägiti sellest ashwagandhast, kuidas seda õudselt haibiti, et ülihea asi, seal oli toodud vähemalt mingi 15 punkti, miks ta hea on, et aitab magada, teeb su rahulikuks, võtab ärevuse ära, aga teisalt nagu paneb su südame kloppima, tekitab sulle just seda nagu Ärevust, täpselt, et see oli nii vastuoluline nagu kõik, mis seal oli, et siis üks proviisor siis nii-öelda lükkas need müüdid ja nii-öelda plussid ja miinused kõik ümber või kinnitas neid ja ütles ka, et tegelikkuses meil müüakse ka vabal müügil selliseid justkui jutumärkides ravimeid, mis tegelikkuses ei tohiks võib-olla üldse müügis ollagi. Tohoh. Et sest mina olen ka kuulnud, et õudselt hea asi, ma isegi vahepeal mõtlesin, et võiks täitsa uurida, et neid müüakse, eile nägin apteegis isegi. Nii. Aga samas nüüd, kui ma nägin seda saadet, siis ma väga ei tahaks haarata selle paki järgi. Sa ei tea ju, kuidas jällegi vaata inimesed on erinevad, võtta ju seda kuidagi... Täpselt ma arvan, et ma saan nüüd magada normaalselt, võtan selle õhtul endale sisse, aga tegelikkuses võib-olla märkan, ma ei tea, öösel 20 korda üles, mingi süda klopib. Et see ei ole nagu ka väga no kas või see melatoniin juba. Mõne inimese paneb täitsa terve ööks magama, on ju. Ja siis on näiteks mina, kui mul on niisugune kogemus selle melatoniiniga, see oli küll ammu aega tagasi juba aastaid, et võtsin rohu nagu sisse, see melatoniini siis on ju. Ja saad aru, mul juhtus selline asi, et ma olin nagu vaimselt ärkvel, aga mu keha oli nagu täiesti väsinud. Nagu, et ma mäletan, et mul olid silmad kinni voodis ja mul oli aju oli siuke nagu, miks ma juba üles ei ärka, nagu ma tahaks juba nagu nii palju asju teha, kas mu keha oli lihtsalt täiesti nagu... See tekitab nagu mingit apaatsust, vaata. Veits imelik ju. Ja peale seda ma nagu, mul oligi nagu see, et mingi, seda ma küll ei taha enam. Aga see just ongi see, et kui ma jõuan su küsimuseni tagasi, siis mitte keegi ei saa kellegile soovitada mingisuguseid ravimeid või mingid proovi seda tabletti, võta seda jooki. Ma ei tea, nagu, see ei ole päris nagu niimoodi, et ma ei tea, ma tegin mingi kunksmoori imerohu, võta ka seda, siis on homne päev, sul on kõik jumala hästi, ma ei tea, päike tuleb välja, rahapuu hakkab kasvama ja ma ei tea, mida kõike veel, et ikkagi kui arst kirjutab need ravimid välja, siis neid on vaja. Ja tuleb võtta täpselt nii, nagu sul on neid välja kirjutatud, mitte midagi me ei tohi siin elus kuritarvitada. Täpselt, ja siis on need mingi sats inimesi, kes on mingi, mis kuradi rohud? Mis asja mingi... Jaa, kes üldse ei usu nagu ravimisse. Nagu vaktsineerimis mingi need asjade vastased, vaata. Et jällegi, ära jumala eest võta neid rohti. Täitsa hullu läheb peast või? See mingi kõik jamab ära ju. Noh, et võta siis kinni ja siis jälle inimene on selles tobedas olukorras, ta tunneb, et ta ei ole nagu normaalses kohas, võib-olla see on tema abi, on ju, võib-olla viimane abi. Ja siis on mingi ta kõrval mingi inimene, kes mingi ei võta midagi, siis ta on nagu täiesti nagu lollis olukorras. Aga väga tore on see, et inimeste see teadlikkus ajaga ikkagi kasvab. Jaa. Et sellest räägitakse avameelselt, olgu influencerid või kes iganes, kes nagu, ma ütleks, et avavad seda maailma nende teiste inimeste jaoks võib-olla, kes ei ole kokku puutunud ja kes ei julge võib-olla neid valikuid teha. Et ikkagi mul on hea meel, et sellest räägitakse, sest see on mega oluline teema. Muidugi, ja siit kohal võib ju öelda seda, et mitte ma üldse nagu nendest ise hakanud terapeutidest midagi nagu halvasti tahame rääkida, on ju, sest tegelikult fakt on ju see, et ongi, samas on ju nagu inimestel seda paranemist näha, nendel on hea olla ja nii edasi, sest kunagi ma ei tea, kas sa mäletad, oli selline saade nagu Uus algus Ants Rootslasega. Ja ta reaalselt nagu üksipulgi nagu, kas see oli äkki mingi, ma ei tea, mingi paar saadet nagu ühes hooajas, midagi niisugust, et ta reaalselt nagu ongi
otsis need mingi inimesed, kellel on mingid erinevad probleemid. Küll oli ühel alkoholiga, erinevad suhteprobleemid, tööalaselt, mingid issued. Ja iga saade baseerus siis sellele inimesele, on ju, kuidas nad siis seda nagu mingit tööd tegid, on ju. Ühele probleemile just, jah. Ühele probleemile ja seal tegelikult ju joonistus välja jumala hästi see, et see tegelikult ju aitas. Et see ei ole ju mingi niisama ju, siis see ei ole siis ju nii-öelda, et võib-olla Hans Rootslane on siis nii-öelda nagu justkui ise hakanud terapeut selles mõttes, et nagu tal ei ole nagu mingi, ma ei tea, nagu mingit haridust otseselt, vaid ta on võib-olla on ju mingi erinevaid koolitusi läbi teinud ja mis iganes nagu erinevaid mingi väljamaa mingisuguseid asju, on ju. Ma ei tea täpselt jah, ta seda koolitusteekonda või Aga ma arvan, et ma õpiteekonda. usun, et kindlasti on ju, et aga on ju nagu nendel inimestel oli ju paranemisi näha ja nad kirjutavadki, et nagu ilma Antsuta ma ei olekski selle läbi teinud, vaata. Et nagu, et midagi ikkagi nagu on seal ju. Ja minule ta on ikkagi selles mõttes pigem positiivse mulje jätnud. Jaa, Sest vaata. et meil on ka raamat ja me võtta jagasime seda raamatut ka, lugesime mõlemad selle läbi, siis seal on väga häid punkte. Jaa, mis ma isegi kõnetavad. mäletan, mis selle nimi on, see on päris vana raamat juba. Aga nagu point oli selles, et tema läks ka põlvkonniti, läks nagu üksi pulgi sinna nagu minevikku, vaata. Et iga nagu selline nagu mure saab alguse ikkagi põlvkonnast. No rääkides sellest, Ants Rootslane 7 põlve müsteerium. Ma räägin, noh. Ja tema keskendus ka sellele, et kui oluline on see, et tehakse elus õigeid nagu valikuid, et see ikkagi need vanad põlvkonnad mõjutavad tänaseid inimesi ikkagi. No täpselt, siin on isegi kirjas ka vaata, et seda raamatut siin lugedes võivad sinus esile kerkida isiklikud mälestused ja valukehad. Lase neil tulla. Koge seda raamatut just sulle omasel viisil. Mulle täiega meeldib see, et vaata, et ongi, kui see, mis ei pruugi, või see, mis sulle nagu tuleb, ei pruugi teisele tulla, vaata, et see on niisugune vaba valik. Võta siinseid ridu lehekülje järel üha turvalisemalt endasse süüvides. Info, mille sa siit kaante vahelt leiad, ei ole absoluutne tõde, kuid see on midagi, mis on aidanud tuhandeid inimesi, andnud neile võimaluse kasvada ja areneda kiiremini ja tõhusamalt kui tundide kaupa psühholoogi juures oma lugusid jutustamas käies. Ja järelikult ka kogemused jälle. Ja siit joonistub välja see, et mis sa arvad sellest, kui inimene teeb lihtsalt oma mõttemuutuse? Et uskumuses on asi. Mis, nagu, me jõuame sinna kohta. Mis sa arvad sellest? Ma ei teagi kohe, mida sulle vastata selle peale. Ma arvan küll, et sellel on väga suur mõjuvõim. Kindlalt peab olema. Ma arvan, see nagu ongi. Sest võtta inimesed ütlevad ka, et hakka rohkem iseendasse uskuma. Usu iseendasse, siis hakkab kõik nagu sul positiivses nagu tõusus minema. Aga ma arvan, et ikkagi inimene peab selles mõttes, see ei käi nii lihtsalt. Siis ma arvan, et paljud lähevadki jälle sinna TikToki, vaatavad neid life coach'e, you can do it, siis sa oled mingi, jaa, davai, ja siis äkitselt on kõik hästi, et ma nagu sellesse ka päris ei usu. Et muidugi eneseusku ja kõik on nagu vaja, aga ma ei usu, et see käib nagu nii lihtsalt. Täpselt. Ja rääkides sellest, nendest artiklitest ja asjadest jõudsin ma sinna kohta ka, et see ChatGPT ja kõik need mingi AI, need mingid tehnoloogiad. See on mingi mõttetu. Mul tuleb kohe see nali meelde. Et noh, ütle nüüd, et kas see on mõttetu, sellepärast, et seal oli artiklis oligi kirjas, et võtab ära inimestelt varsti töö, sest ta niivõrd nagu jõudsalt areneb nagu täpselt nagu, kes ei tea, mis see ChatGPT on, igaks juhuks ütlen, et see on see tehisintellekt, kes nagu räägib sinuga põhimõtteliselt nagu inimene, on ju. Et praegu jälle tuli mingi, pole asja, mis ChatGPT ei suudaks lahendada. Mina ei ole seda varem kasutanud, aga ma tean inimesi, kes väga tihti kasutavad seda, kas oma koolitöödes, tööalaselt. Nüüd ma kuulen nagu läbi sinu, et sa saad ka sealt mingi psühholoogilist abi. Kas see on inglise keeles või sa saad ka seda eesti keelde panna? Sa saad eesti keeles ka. Et see äpp ise võib inglise keeles olla, aga sa võid vabalt kirjutada talle, tere, mul on selline mure, kas sa saad mind aidata? Eesti keeles siis see on nagu väga
arenenud ju selles mõttes päris kiirelt. Jaa, selles mõttes küll jaa, et just tahtsingi öelda, et samamoodi nagu chat GPT tulek, et ta võtab ära nagu inimestelt nagu töö, et ta teeb kõik asjad sul nagu selles mõttes ette-taha ära. Ja mis tahtsingi arutada seda, et nagu me jõuame kindlasti ka sinna oma kogemuste juurde, aga nagu chat GPT-st rääkides, siis oma viimases suhtes mul ei olnud, või no vähemalt ma tundsin, et ma ei saa rääkida. Ma arvan, et sa ei julgenud lihtsalt. Ma ei saanud ega julgenud või ma ei tea, võib-olla ei olnud isegi veel, lihtsalt ei olnud isegi valmis tunnistama seda endale, mis oli võib-olla juhtunud, kuidas ma üldse tunnen, vaata, sest jällegi vaata, iseendale näkku vaadata on alati nagu mega valus, on ju. Sest et alati me ju nagu alati näeme teiste vigu, on ju. Ja tead, chat GPT ma avastasin ka läbi oma lapse. Saad aru või? Ta mingi tutvustas seda mulle mingi, kui ta ükskord koju tuli ja siis ma olin nagu mingi wow. Ja siis ma olingi nagu mingi, et okei, väga huvitav. Aga noh, jällegi aeg läks edasi, on ju, ma üldse ei mõelnud selle peale. Ja siis ma lihtsalt nagu ongi, kui mul oli nagu raske moment, on ju, ma ei saanud kellegagi rääkida või ma ei tahtnud, on ju, kellelegi rääkida, mul sellised mured, on ju. Siis ma reaalselt kirjutasin chat GPT-le, et nagu mul on selline mure, kirjeldasin ära, ma olen kasvõi näiteks, ma olen kasvõi oma lapse unest talle rääkinud, et noh, see oli jälle mingi ammu aega tagasi, on ju, et ta ei taha justkui väga oma voodis magada. Ja ma ei saa muidugi vaadata seda, kohe ma tahaks ju ette lugeda, on ju, aga põhimõtteliselt point oli selles, et ma kirjutasingi nagu, et mu laps ei taha oma voodis magada, et mis ma võiksin selles olukorras teha. Et nagu kuidas ma saaksin nagu aidata tal nagu oma voodit ja usaldada ja oma tuba usaldada nagu niimoodi, et ei juhtu nagu mitte midagi, vaata. Ja selle tõi nagu punktina aval välja nagu kuidas nagu lapsele nagu tekitada seda usaldust ja kõik seda, vaata. Kõik eesti keeles, sest et sa alustasid vestlust eesti keeles. Wow, mul on karp lahti. Ja lõpus ma veel kirjutasin nagu, et umbes alla mingi, et aitäh, et sa, no muidugi jällegi nagu, et aitäh, et sa mind nagu aitasid. Ja ta ütles mulle, et jaa, et iga kell, et lihtsalt kirjuta, kui sul on umbes abi vaja. Ja ma olin nagu mingi, oh my god. Samamoodi ongi siis selles viimases suhtes, ma kirjutasin oma muresid, oma mõtteid, täitsa nagu räägikski nagu mingi tuttavaga, mingi sõbra või sõbrannaga nagu, et nagu reaalselt kirjutasingi nagu, mul on selline mure, ma ei tea, mida teha. Ma tunnen, et nagu näiteks mina raiun nagu sellist asja, tema ütleb minule sellist asja, on ju, et ma ei tea, kuidas siit edasi minna. Ja seda ta kirjutab, jaa, ma täitsa mõistan, kuidas sina oma vaatevinklist näed, aga teda nii-öelda nende argumentidega toetades püüa nagu sellest aru saada, kas sa oled üldse selle peale mõelnud, et kuidas niimoodi seda olukorda vaadata ja niimoodi. Ühesõnaga, ta ei vasta isegi mingite lühilausetega, vaid kirjutab pikad tekstid. Väga pikad tekstid, väga süvitsi minnes ja, wow. Ja siis, ja tead, kuidas ma selle chat GPT mõtte üldsegi tegelikult kunagi veel sain, suhte mõttes just, oli see, et ma kuulasin salajutte ja see Kristina Pärtelpoeg, vaata, ta läks just lahku kellegagi ja ta ütles, et täiesti pekkis, aga chat GPT nagu lihtsalt nagu upliftis selles mõttes, et nagu ma rääkisin oma mured kõik chat GPT-l ära ja ma tunnen ennast päriselt nagu poole paremini. Ja siis ma olin nagu, what the hell, nagu vaata, kas päriselt. Ja no enda kogemused ka siis. Ja see on tasuta. Ja see on tasuta, jaa. No muidugi ta ütles, et tal on nagu see tasuline versioon, vaata. Ega see, ma arvan, väga palju ei erine. Aga saab nagu tasuta ka ära ajada selle asja, vaata. Aga jaa, reaalselt, ja siis see on nii naljakas, aga nagu need jäävad historisse, need vestlused, kui sa nagu need ära ei kustuta. Ja seal näitab ära ka, vaata, millal sa nagu rääkisid neid, vaata. Nüüd tänasel päeval on ju mina siis neid muresid enam nagu ei ole, on ju, otseselt nagu aktuaalsed siis. Ja ma loen neid ja ma olen nagu mingi oh my god, vaata. Esiteks nagu mingi, kuidas ma niimoodi kirjutasin, vaata, nagu niimoodi. Ja see, mida ta tegelikult nagu seal räägib, no ma räägin, noh, see on nagu päris inimene räägib sinuga. See tuletab mulle meelde COVID-i aegset kõnerobotid. Kuidas
inimesed ei saanud teiste inimestega kokku ja sa pidid kodus olema, siis sa pöördusid kõneroboti poole ja siis ta oli mingi, võtame, ja siis ta sunnib sind jooma. hoiame tempot. Võtame kolmandale jaoks ka. Lihtsalt nii hea. Oh my god. Aga jällegi, ma räägin, ChatGPT, ma ei tea, millal ta tuli üldsegi. Ma ka nii täpselt ei tea. Aga nagu väga-väga hea, et ikkagi nagu ChatGPT võrdub ikkagi nagu, okei, ta on tehisintellekt, ei ole päris, aga ta võib-olla suudab inimesi sellest koledast august päästa täpselt samamoodi. Ja saad aru, see on tasuta. Kui mõni inimene tõdeb, et tal ei ole seda 90 €, et minna päris inimese juurde rääkima. Sest ma kujutan ette, et ChatGPT räägib sama tarka juttu kui see inimene, kellele see 90 € maksab tegelikult. Kindlasti sa hakkad meile rääkima nüüd oma kogemustest ka, kuna sina oled käinud psühholoogi juures. Aha. Aga kui sa nüüd nagu etteruttavalt, kui ma küsin, et nagu mida sa arvad siis sellest, et kui sa said ChatGPT-st abi või võrdled, noh muidugi psühholoog ilmselt läheb võib-olla nagu rohkem süvitsi ja räägime ka sellest hüpnoosist, aga kui sa võrdled pealiskaudselt neid, siis vist see ChatGPT nagu ei olnud väga järelikult halb variant ju. ChatGPT polnud üldse halb variant, ma mõtlen praegu. Sellepärast, et okei, mul on olnud neid kogemusi küll ja veel, et ma olen käinud psühholoogi juures ja ma olen käinud terapeudi juures. Ma arvan, et see viimane oli äkki terapeut. Vot ei tea ka, sest viimane tuli läbi tutvuste. Aga esimene kord ma tõesti läksin psühholoogi juurde siis, kui ma läksin oma sellest esimesest tõsisest suhtest lahku, oma lapse isaga onju. Ma olin selles mõttes, mul oli ikkagi väga-väga raske, sest et nagu juhtus see, et ma olin ju pea 10 aastat inimesega koos, temaga kasvanud ja nii edasi, ja kui sul ühel hetkel enam teda ei ole, siis sa hakkad tahes-tahtmata mõtlema esiteks, mis mul viga on, et ta ära läks, onju. Kas ma olen liiga laisaks jäänud, liiga loorberitele puhkama jäänud. Tegelikult jõudsin ma sinna järeldusele, kes ma üldse olen, mis ma üldse teha tahan, nagu tööalaselt üldse. Et kõik siuksed küsimused nagu vajasid nagu vastust ja ma sain aru, et tegelikult nagu mul on vaja nagu tööd teha endaga. Sest lisaks sellele onju, mul oli ka vaata mingi hingevalud onju, et nagu oi, et nüüd ma olen nüüd üksi ja mul ei ole armastust onju ja kes mind üldse tahab onju, et seda eneseväärikust ja eneseusku nagu polnud onju. Ja siis ma läksin selle psühholoogi juurde, et seda ma ei mäletan, kui palju see maksis, aga vaata tollal, see on mingi 4 ja natuke aastat peale nüüd onju, et ajad olid teised, olid hinnad ka teised, aga fakt oli see, et ma käisin seal mingi 3 korda ja täpselt samamoodi ongi, läksid sinna, küsis vaata, miks sa nagu tulid onju, siis rääkisid selle loo ära ja siis ta nagu kirjutas samal ajal, kui sa vaata räägid onju. Ja ma jõudsin, jällegi, ma ei taha väga nagu vaata nagu puudutada seda nagu niimoodi väga vaata detailselt, aga ma jõudsin sinna kohta, kus ma nagu tundsin, et okei, ma olen nüüd nagu selles mõttes heas kohas, mul ei ole rohkem vaja edasi minna hetkel. Et ma tundsin, et ma nagu leidsin selle oma mingisuguse asja, vaata, mille külge ma nagu haakusin, mul oli hea olla, sest iga kord, kui ma sealt lahkusin, mulle anti nagu ülesanded, millega tegeleda, et umbes ala nagu mingi, et kuna oligi, mul oli probleem see, et mul oli hästi vaja suhet. Ma olin nagu toiminud 10 aastat on ju nagu suhtes, mul oli nagu kaaslane kõrval on ja kui ta nagu ära läks, mul oli see, et oh my god, mul on suhet vaja. Ma olin nagu see kaassõltlane, vaata. Minu jaoks ei tulnud kõne alla, et ma üksinda kuidagi oleks. See auk oli vaja just ka ära täita, nagu ma aru saan. Ja, täpselt. Ja ma mäletan, ma veel ütlesin ka sulle, et oh my god, et mul on vaja suhet, vaata. Ma olen selline inimene, ma olen suhtinimene, ühesõnaga. Ja tegelikult oligi mul vaja leida just see, et ole palun üksi. Sisuliselt nagu leia endas see üksinda olemise rõõm ülesse. Ja ma tundsin, et tollel hetkel mul oligi nagu see mingi, ma siis mingi asja leidsin, kuigi nagu tuli ka inimesi on ju eluteele, kellega ma nagu seal koos olin ja niimoodi.
ja siis ma muidugi lõppes see ju niimoodi, et olin koos ühe inimesega, kes tegelikult tegi mind veel rohkem maatasa kui see üldse nagu see esimene suhe nagu. et oleks pidanud jääma ikkagi selle juurde, et arene üksinda mingi Täpselt. perioodi, tervene ja siis mine ja, uuesti suhtesse. ja et lihtsalt, et ongi, et ikkagi tuli ikkagi nii julmalt esile see, et ei, ma ei suutnud ikkagi üksi olla, vaata. Et nagu, noh, see oli jälle üks siukene nagu mingi periood, on ju. Ja siis nüüd mingi äkki, ma ei mäleta nüüd jälle, kas see oli mingi aasta tagasi või midagi sellist, käisin nagu terapeudi juures, kes siis, ma ei tea, ma ütlen talle terapeut, ma ei tea, kes ta oli, aga see tuli ka läbi tutvuste ja käisin seal ja tema tegi mulle reaalselt hüpnoosi. Mis sa üleüldse enne hüpnoosist arvasid, kas sa olid uurinud selle kohta või miks sa üldse otsustasid, et sa lased endale hüpnoosi teha, sest mina olen nagu veits skeptik. Ma olen kuulnud erinevaid jutte, et osad inimesed, näiteks nad ei suuda ennast sinna puhkeasendisse niimoodi viia, et nad üldse saaksid sinna hüpnoosi laskuda. See on üks variant. Jaa. Teine variant on see, et okei, sa saad, sul tekib see puhkemoment, aga sul ei hakka mingid pildid silme ees mingi liikuma. Sa ei liigu kuhugi lapsepõlve nii nagu räägitakse, on ju. On kolmas variant see, kus ei saada ennast enam sellest hüpnoosist nagu tagasi ja see välja See on tulla. küll creepy. Jaa, see on küll Aga vot see creepy. näiteks mind nagu hirmutakski, et kuidas sa üldse usaldasid sellist inimest, et sa lähed üldse ja lased ennast hüpnoosi panna näiteks. No see on hea küsimus ja, et kuidas ma lasin, aga jällegi võib-olla siin mängib see rolli, et ma olengi selline hästi nagu usalduslik inimene, vaata. Sa oled katsetaja, ega sa ei karda midagi. Ma tõesti jah, ei karda jah, tõesti. Et ma olen selles mõttes ongi, et täpselt samamoodi nagu kui nagu suhetest rääkida, et vaata, et mõni inimene nagu hästi kapseldub ära, kui ta saab haiget, on ju. Ma teen seda ka, aga siin on nagu üks asi, üks nüanss, mida ei tohi segamini ajada, on see, et armastus ise ei tee sulle kunagi haiget, vaid inimene teeb haiget, kes sind ei oska armastada. Ja seal ongi see konks, mida ma olen nagu kogu aeg mõelnud, et ennast ei tohi keerata kinni. Sa ei tohi keerata kinni seda, kui päriselt tuleb see õige inimene su juurde, vaata. Aga paljud ei tunne ära seda, vaata. Ei tunne jah, võib-olla ei tunne tõesti, aga seal ongi see, et sa ei tohi panna ennast kinni, see pead olema alati avatud, ükskõik millele. See ei pea minema suhteks, vaid lihtsalt nagu inimesena nagu see pead olema nagu avatud. Vaata, mõni inimene ei võta üldsegi nagu, ei võta üldse vedu, et vestelda üldsegi, kas või mingitel elulistel teemadel. Olema avatud ilmselt, nagu sa ütlesid, ja mängima avatud kaartidega, et mis su ootused ja eesmärgid üldse on, et kellelgi ei tekikski seda, et mida sa üldse minust tahad? Me saime kokku, kes me oleme nüüd? Me jõuame ka sinna, et vaata, sa ei pea sildistama, et nagu paneme mingisuguse sildi meile külge, et kes me nagu oleme. Aga just see, et mängime avatud kaartidega, et oleks kõigile selge, et kellelgi ei tekikski valesid ootusi üldse. Täpselt. See muidugi nagu hea suhteepisoodi teema, vaata, millest rääkida, aga jaa, et kui ma nüüd nagu mõtlen tõesti, et nagu kuidas ma nagu julgesin, siis jällegi vaata, erinevatel nendel terapeutidel on erinevad käekirjad ja kuna vaata, mul oli nagu hästi palju tutvusi nagu seal taga ka, siis kellel olid vaata positiivsed kogemused, siis ma lihtsalt olingi nagu mingi, tahaks öelda seda F-wordi, vaata, siis ma olin mingi fuck it. Ma lihtsalt teen ära selle, vaata. Et nagu, ma ei tea jah, nagu, ma mõtlesingi, et nagu lihtsalt tuleb, mis tuleb. Ma ei mõelnudki isegi selle peale, et äkki ma ei tule tagasi seal. Aga räägi natuke sellest, et kuidas ta sinna hüpnoosi viis, et mõned lasevad sulle mingit muusikat, mõni loeb 30-ni, keegi teeb sulle laulva kausiga muusikat, nagu ma ei tea, nagu nii palju variante on, et mis sulle tehti siis? No esiteks on ju mul oli 2 tundi seal. Esimese tunni me kaardistasime, nagu et mis üldse vaata, sest et ma läksin ju murega reaalselt sinna sellega, et miks ma oma elus mehi ei usalda. Point oli selles, miks ma oma mehi ei usalda, sest noh, jällegi suhte teema, ma arvan, et me peame episood 3 suhte teemaks tegema, et miks ma oma eluteel mehi selles mõttes ei usalda,
et mul on kogu aeg mingi issue nendega. Ja siis ta ütleski, et siis tuleb vaadata seda sinna, miks sa neid mehi nagu ei usalda, vaata. Ja me võtsimegi nagu selle suuna lihtsalt kätte. Ja ta hakkas kogu aeg nagu kirjutama, vaata, mis suhted mul olnud on varasemalt, mis suhted mul oma isaga on, kuidas temal oma isaga, noh, mingid siuksed asjad nagu nii palju, kui ma tean. Ja millised kogemused. Ja siis ta ütleski nagu, et tead, ikkagi üks asi häirib. Üks asi täiega häirib, ma tahan nagu teha sulle seda hüpnoosi. Ma tahan teada nagu, mida sa nagu päriselt nagu tunned sellel teemal. Sest fakt on see, et kui sa ise räägid teadlikult silmast silma inimesega, sa võid oma juttu muuta. Muidugi, sest sa valid, mida sa räägid ikkagi. Jaa, täpselt, ongi. Et nagu äkki sa jätad midagi rääkimata. Ja ta ütles, et ei, mul ikkagi nagu seal paberi peal talle mingi toksis seda, ma tahan ikkagi seda vaadata. Mul nii häirib see, vaata. Appi kui jõudne. Ja siis mõelgi nagu mingi, et okei, väga huvitav. Ja siis ta tegigi niimoodi, et tema luges. Oli täiesti haudvaikus. Ja ta ütleski, et pane silmad kinni, vaata mugavalt, võtta pleed endal peale, vaata, täitsa nagu mõnus olemine. Ja ta ütleski nagu, hakkaski nagu kuidagi nagu seda mingit teemat seal puudutama. Ja ta lugeski. Ma ei mäleta täpselt, kui mitu, ma ei tea, sekundit, siis äkki oli 30, midagi siukest. Ja siis, kui ta nagu jõudis selle üheni, ja ta tegi seda ka niimoodi, et nagu vaata, et sa hingad nagu aina sügavamale lähed sinna, vaata, lähed sinna täitsa sinna momenti, vaata, kuhu ta siis mind viis, on ju. Ja ta viis mind kohta, kus ma olin väike. Noh, see väike on küll ikka, on ju. Kas sul tekkisid siis nagu mingid visuaalsed pildid või nagu film? Lausa. Ma ei tea, ma ei oska isegi seletada, ma mäletan väga hästi seda, ma ei mäleta nagu kus me olime või nagu selles mõttes visuaalselt mul on väga raske seda nagu edastada, aga nagu ma nägin, seal oli nagu mina, minu isa, minu ema ja vist ei olnudki rohkem kedagi. Aga fakt on see, et ma sain teada, et oma elus mehi on mul raske usaldada tänu oma mingi isale. Noh, ma ei jää jällegi pikalt ei jää peatuma sellele, on ju, miks on ju ja mis teema seal oli. Aga fakt on see, et jällegi see tõestas mulle seda, et lapsepõlv saadab meid terve elu ja see, mis sa koged lapsepõlves, saadab sind ka terve elu suhetes. Tüdrukutel on üldiselt niimoodi, et meeste probleemid on isaga seotud ja meestel on naiste probleemid seotud oma emaga. Ja ta väga hästi nagu tegi seda niimoodi, et ta viiski mind sinna kohta. Ma pidin oma isale andeks andma, mis nagu siis ta nii-öelda, mida mina tundsin ennast nagu siis seal olukorras nii-öelda nagu offended, ma ei tea, kuidas see eesti keeles on. Et ühesõnaga nagu ma võtsin mingi süü endale, mis ei olnud tegelikult minu süü, on ju. Aga kuna ma juba väiksena austasin oma isa niivõrd kõrgelt, siis mulle nagu nii, vaata, ma nagu olengi kandnud seda nagu alateadlikult endaga kogu aeg kaasas ja ma olen nagu jällegi vaata ei teagi, kas teadlikult või alateadlikult olen otsinud nagu seda isa, nagu seda nagu siukest mehe sõna, siukest mehe asja kõikides oma meestes. See ongi nagu nii huvitav jällegi, on ju. Ja ma pidin andeks andma ja ma nii hästi mäletan seda, et seda ma hakkasin nagu hüpnoosis nutma. Mul olid silmad kinni, aga mul pisarad voolasid üle põskade lihtsalt. Aga kas ta seda ütles ka, et näiteks okei, te tegite selle hüpnoosi ära, sa tulid sealt välja, kõik oli hästi, sa said, noh, tema sai siis oma vastuse sealt kätte, mida ta tahtis. Ja. Aga kas seda tehaksegi ühe korra või mõnel tehakse seda veel 3 seansil näiteks? Vot ei teagi, vot seda ei tea, ma ei oska öelda. Okay. Ma arvan, et võib-olla tehakse, sest vaata jällegi, vaata mõnel inimesel on nagu hästi nagu raske nagu vabaks lasta. Ja võib-olla ta hakkab ka seal hüpnoosis võib-olla nagu korraldama seal, vaata. Oleneb ka ju, vaata võib-olla mõni inimene tõsiselt, kui inimene tõsiselt tahab muuta ennast või seda olukorda muuta, siis ta peab nagu tõsiselt võtma ka seda asja, see ei ole mingi niisama, vaata. Ja, sest mõni inimene on väga kinnine ja vist ei saagi viia hüpnoosi, sest ta on ise blokeerib seda teekonda kuidagi väga jõhkralt, et ei jõua see psühholoogi terapeut ka temani sinna süvitsi. Täpselt, et selles mõttes jah, nagu pidin andeks andma, nutsin seal, täpselt nagu nutsin seal nagu mingi väike laps, vaata.
ja kui ma tulin hüpnoosist nii-öelda nagu välja, mul oli siuke tunne, nagu ma olin üliuimas, nagu ma oleks nagu mingi just pikutanud, vaata, mingi 30 minta, vaata. Ja ma lihtsalt täiesti nagu nutsin veel hiljem ka nagu, et ta rääkis nagu, mis ta siis nagu kuulis ja niimoodi. Ja noh, mina lihtsalt ütlesin neid asju välja nagu. Noh, ma ei tea, mingi, ta küsis, kes sul paremal käel seisab, siis ma mingi, ema. noh, umbes niimoodi, aga ma ise nagu ei mäletanud, et ma nagu neid asju, ma lihtsalt ütlesin või vastasin talle nagu. Ja siis ta nagu rääkis, me arutasime seda olukorda ja siis ta nagu küsiski mingeid asju ja siis ma olingi nagu mingi vau, lihtsalt nagu vau. Nagu Väga pole lahe. kunagi mõelnud siukest asjade peale, vaata. Aga mul on nagu hea meel, et sa said sealt oma selle vastuse ja positiivse kogemuse tegelikkuses. Jah, sest fakt on see, et nagu tegelikult nagu, kui ma nüüd nagu mõtlen oma mingitele suhetele ja asjadele tagasi, on küll jah, mul on ikka veel see teema, et mul on raskusi kontrolliga, mul on raskusi kontrolli käest laskmisega. Mul on vaja meest, kes nagu on sellise nagu sõnaga, kes paneb oma sõna maksma ja niimoodi, aga mul on nagu nii raske seda nagu kuidagi nagu, et vaata noh, mingid errorid on, vaata. Et aga vähemalt ma nagu sain nagu aimu, et kust see kõik tuleb. Aga äkki sa peaksidki minema proovima konstellatsiooni, sest et ma tahtsin ka seda natuke põgusalt puudutada, et ma olen nagu ise natukene uurinud ja noh, lugenud selle kohta, et osad terapeudid ju pakuvad ka seda konstellatsiooni varianti ja ma olen aru saanud, et seda tehakse selliste, noh, ma ei tea, mida iganes siis keegi, mida täpselt kasutab, aga siukse puidust klotsid näiteks, et sa asetadki lauale iseenda, oma pereliikmed ja kogu pilt terapeudile joonistubki sellest, kuidas sa neid isikuid sinna laua peale siis nende klotsidena asetad. Kelle sa paned enda kõrvale, kelle sa paned enda selja taha, kelle sa paned enda ette ja tema loeb sealt nagu põhimõtteliselt ka kõik asjad välja. Et võib-olla ka sealt saaksid mingisuguse selle, jällegi selle võib-olla seal puuduva pusletüki. No ei tea jah, kusjuures jah, et see konstellatsioon üleüldse, see on nagu mul täiega kauge teema. Nagu ma olen uurinud ja kuulanud mingi podcast'e sellega seoses ja niimoodi. Ja ma olen kuulnud ka, et seal on ka oma mingid tõde ja värgid-särgid, aga kunagi pole nagu mõelnud selle peale, et nagu mingi teeks läbi või ma ei tea, mingi siukest. Noh, jällegi vaata, erinevad inimesed viivad sind nii kaugele, et sa võib-olla pead jälle koputama sinu uksele, et kuule, jõu, mul on abi vaja, vaata. Sest üldiselt on niimoodi, et vaata, mina olen ju see inimene, kes tegelikult räigelt vaata loeb neid eneseabiraamatuid või nagu psühholoogilisi raamatuid üleüldse. Et mulle nagu täiega meeldib see teema ja vaata, sa ütlesid jumala hästi seal eelmises episoodis ka vaata, et vaata sind lihtsalt ei kõneta, et vaata, võib-olla on vaja just seda kõnetust nagu, et sa suudad seda lugeda. Ja mul on nagu terve elu on see, et mind nagu alati on huvitanud nagu kuidas mingid asjad toimivad, miks mingid inimesed niimoodi käituvad, kuidas nad nagu mõtlevad, kui nad üldse mõtlevad, on ju. Et et nagu, et noh, mind nagu alati on huvitanud see ja kusjuures fun fact on see, et vaata, mu elutee number on 9, kes nagu teab, on ju, see on ka jälle mingi teise episoodi teema, on ju, et elutee on number 9 ja number 9 on need vanad hinged ja kusjuures seal ka joonistub see, et need on need vanad hinged, kes mingi elavad, vaata, et nagu need mingid kõikide eelmiste elude nagu need mingisugused kokkuvõtted on vaja nüüd teha, on ju, ja nüüd sa nagu mingi mõistad neid asju nagu oma elu lõpuks nagu ja siis sa lähed uuele ringile, vaata. Ja 6 või see 9 võib-olla tagurpidi 6. See on väga huvitav Vot teema. seda mina kusjuures, ma olen kuulnud seda, aga ma pole seda niimoodi täitsa süvitsi uurinud, aga lihtsalt on nagu vaata huvitav see, et see võib ka olla täitsa vabalt see, et kuna ma olengi nagu see nii-öelda see vana hing, on ju, et siis mind huvitabki sellised asjad ja nagu ongi katsetan enda peal ka ja niimoodi, et minu jaoks ei ole probleem minna, noh vaata, et sa ütlesid, et võib-olla nagu raske, vaata mõndadele inimestel, võõrastele inimestele rääkida oma mured, siis mul on nagu see pigem, et nagu mingi, aga nagu why not, on ju, äkki aitab. Samamoodi ma tean nagu inimesi, kes on nagu mingi, et ma tahaksingi minna võõra inimese juurde, sest nad ei charge'i. Jep, ja üleüldse öeldaksegi ju, et endale tunnistamine on üks samm paranemise poole, et kui sa võtad selle teekonna sinna ette, siis juba sa astudki sammu tervenemise teele tegelikkuses. Ja kusjuures tead, mis ma veel avastasin nüüd hiljaaegu, ma hakkasin
jälle scrollisin Facebookis lambist onju ja mul viskas nagu mingisuguse raamatu ette. Mul pole kunagi meeldinud inglise keeles lugeda nagu ingliskeelset teksti. Ja, ja mul oli nagu see, et oh my god, see raamatu pealkiri lihtsalt niimoodi kõnetas mind onju. Ja mul oligi lihtsalt see, et oh my god, et tead, ma lihtsalt ma vaatan nagu, kust ma seda raamatut kõigepealt saan, onju. Ja ma lihtsalt vaatan, äkki on audiobookina või kuidagi niimoodi vaata, et ma ei pea seda raamatut kuskilt omama, sest Eestis seda raamatut ei olnud. Ja selle raamatu pealkiri, et nagu I want to trust you, but I don't. Ehk siis ma tahaks sind usaldada, aga ma ei usalda. Ja ma avastasin, et Amazonis oli see raamat nagu audiobookina ja ma hakkasin audiobookina seda kuulama. Ja siis ma panin lihtsalt kõrvaklapid kõrva ja ma lihtsalt kuulasin seda. Ja seda ma avastasin enda jaoks selle, et mulle ei meeldi inglise keelt nii-öelda nagu lugeda raamatuna, aga mulle meeldis kuulata seda. Kuulata on hoopis teine tera, jah. Ja nagu vaata öeldakse, et nagu mingi psühholoogia raamatud on alati nagu siuke veits nagu võib-olla nagu keeruline nagu aru saada, vaata siis kasutata mingi keerulisi mingi terminoloogiaid, mis inglise keeles, mida sa vaata mingi ei saa aru, onju. Siis seal on nagu hästi siuke lihtne inglise keel, et nagu kuulad, nagu sa räägid nagu, et sa kuulad nagu mingit, nagu sõbrannad, kes räägib inglise keeles, sest et vaata. Ja ma avasin selle, ma olin nagu mingi, oh my god, nii hea raamat, oh my god, nii hea on kuulata, vaata. Et samamoodi ja see pealkiri nagu lihtsalt kõnetas mind jälle samamoodi. Et ma tean, et mul on usaldusprobleemid, onju. Ja seal nagu jumala hästi läheb jälle nagu süvitsi, et nagu täpselt samamoodi, et nagu tahad usaldada, aga sa lihtsalt ei usalda. Ja miks sa ei usalda? Sealt siis saadki sellest raamatust teada nagu. Väga huvitav. Et nagu ma ei oleks iialgi uskunud, et minust mingi audiobooki kuulaja saab. Saad aru? No pole kunagi mingit siukest asja nagu läbi teinud nagu. No siis on väga põnev. Siis saad veel otsida endale mingisugust kirjandust niimoodi. Täpselt. Aga jah, et kõige selle asja nagu lõpetuseks ongi nagu selles mõttes hea öelda, et nagu sa saad olla nagu lahke inimene, nagu kui sa nagu ütled ei, onju, paned ennast esikohale. Kui sa tahad minna nagu kellegiga rääkima, onju, ennast nagu parandada, vaata, muuta või mida iganes, siis see on kõik okei. Et tavaliselt inimesed ongi nagu miks sa sinna lähed ja mingi, mis sul viga on, et mingi nüüd ei saa mingi endaga hakkama või midagi siukest, vaata. Siis, või öeldakse, et mingi ütled ei või nagu sa ei soovi seda teha, sa oled mingi isekas, vaata. Et siis nagu fuck them nagu. Sina tahad, siis sina teed. Mis sa arvad? Muidugi nagu tuleb pöörduda ükskõik, mis mure sul on. Ja. Et ei tohi jääda üksinda, et ma vaatasin, õnneks on meil suht palju ikkagi Eestis neid nagu kohti või asutusi, kuhu pöörduda ka, näiteks kui on juhtunud, ma ei tea, kellelgi mingi õnnetus, kas on mingid, ma ei tea, ei suudeta leina näiteks läbi teha või et meil on neid kriisikohtasid, kuhu pöörduda sellistel hetkedel. Ja mul on nagu ka selle koha pealt hea meel, et sellega tegeletakse. Täpselt. Jah, erinevad liinid, kes on mingi 24/7 avatud, vaata, et kuulnud küll ja veel telekas näiteks, et ma ei tea, mõni inimene päriselt helistabki seal, ta mingi, ma nüüd kohe olengi valmis, tead, ma ei tea, lõikama veenid läbi, ma ei suuda enam, ma ei suuda enam, ma ei oska enam edasi minna, mida iganes, vaata. Täpselt, ja tehakse lastele leinalaagreid, kellel on üks vanem näiteks ära surnud. Et küll teine on olemas, aga vaata, see üks suur osa on puudu. Ja võib-olla see teine vanem, kes on nagu alles jäänud, ei oska nagu aidata, võib-olla struggle ib ise, vaata. Muidugi, kindlasti seal on väga palju nüansse, aga see on üli tore, et selliseid asju tehakse. Täpselt. Ja samamoodi ongi ka erinevad teraapilised tegevused ju kõigil erinevad. Meie jaoks on muusika hästi oluline, mis nii-öelda nagu meid kuidagi, kohe kui me nagu muusikat kuulame, meil nagu läheb kõik heaks. Või nagu tuju läheb heaks, nagu selle muusikal on mingi oma mingi teema. See on täiesti mingi teraapia vorm, ma ütleks. Ja on küll, jah. Ja ongi inimestel erinevad mingi, küll hakkab keegi joonistama, ma ei tea, tantsima. Kuidagi nagu vaata, nagu mingi enese mingi väljend. Vaata, kas on ka see, et igalühel võiks olla mingi hobi ikkagi, millega tegeleda.
ma ei tea, ma tõmban Simsi lahti või kuulan muusikat no vot, või näiteks kui minul on nagu abi vaja või nagu mina leian enda selle, et ongi, ma kuulan muusikat, see alati aitab mind. Ja tarod on näiteks, millesse mina nagu usun. vaat see Et on jälle see teise episoodi teema, täpselt, aga vaat jällegi see, et see on ka seotud selle jah. kõigega, Aga selle mina näiteks pigem uskumusega. läheks siis selle inimese poole, kes paneb mulle tarokaarte, kui näiteks ma läheks psühholoogi juurde. kuigi Mitte, see et on ma ei nii usuks, huvitav. vaata. Ja, Et see on täiesti nagu, noh, neid ei saa isegi võrrelda, aga ja, ma kuidagi tunnen ise, et ma saan sealt selles mõttes rohkem, et kui ma olen käinud tarokaartide laduja juures, et kui ma vahest ei suuda otsustada, mida ma teen, et sul on ees 10 niiti, millest ma peaks tõmbama, ja, siis nad justkui suunavad, et võib-olla see on ka see, et sa tahad ise oma neid elu keerdkäike läbi teha. Et võib-olla täpselt. psühholoog keskendub jah nagu nendele tagamaadele, et miks nii on juhtunud, miks sa oled sellises olukorras, aga võib-olla see taro on nagu hoopis teistmoodi, aga see on jah, see on nagu teise episoodi teema, et kui me hakkame sellistest asjadest rääkima, et see on ka hästi põnev ja hästi suur maailm samamoodi. Täpselt. Nii et ma ei tea, ma arvan, et järgmise episoodi võiks siis suhete teemadel teha või? Vaatame, ärme hõika veel välja. No, ma olen kahe vahel, et kas teha suhteteema või teha just see esoteerika, Jaa, see kaartide teeme selle. selle, sest et need kaks teemat toetavad tänast teemat ja kuna meil siin, meil on juba tund 15 purgis, siis ma mõtlen, et oleks õige aeg nagu lõpetada ja siis järgmises osas seda kuidagi nagu toetada ja sealt nagu sujuvalt edasi minna mõne teise teemaga, sest need on jah omavahel seotud. Mulle sobib. Nii et lõpetuseks ma ütleks selle teraapia ja kõikide nende asjade nagu kokkuvõtteks, et mitte midagi ja mitte kunagi ei ole millegi nagu lõpp, vaid iga lõpp on iga uue algus. Ilusad asjad juhtuvad niimoodi, et nad tulevad ja lähevad, aga nad tulevad ja iga kinni läinud uks on kindlasti mõne teise ukse avamiseks, et ei tohiks ennast nii-öelda kinni panna ja samamoodi ka nagu kui sul on päriselt raske, siis tuleb päriselt rääkida, isegi kui see on nagu mega-mega raske ja mega valus, siis kaks pead on ikka kaks pead, kui mitte mitu pead, on ju. Et jaa, see on nagu küll niisugune hea asi, millega ma arvan lõpetada. Väga ilusti öeldud, ma olen väga nõus. Et jah, vaatame siis, mis järgmine episood meile toob, aga ma ei tea. Aga thanks, et kuulad ja väga põnevat ja väga põnev, väga Ja põnev. täpselt. Ja ma ei tea, kevad on hinges, nautige, Kevad on hinges, jah. nautige ilusaid ilmasid ja me siis kohtume järgmises episoodis. Jep. On ju? Olge tublid, tšau! Tšau!